Shalom. Dans notre adoration aujourd'hui, nous allons parler de notre thème Dieu puissant, le Dieu de miracles, le Dieu de prodiges, de signes. La première partie. Éternel, je suis dans un monde où l'être humain se croit et se voit de plus en plus puissant. Les moyens technologiques le prouvent et ils vont en s'amplifiant. Oui, l'homme croit que sa puissance augmente de plus en plus, puis il se produit un détournement de confiance envers toi, son Créateur. Je vois aujourd'hui une humanité immense, mais toujours éloignée de l'amour universel et du respect d'autrui. Cet amour sans entente en retour, cet amour sans condition qui se rapproche à ton amour, mais qui, malheureusement, s'éloigne de plus en plus des humains. La culture du bien-être nous anesthésie, nous paralyse et nous perdons notre calme. Si le marché offre quelque chose que nous n'avons pas encore en notre possession ou acheté, quelque chose de rare, de cher, de très cher, qui nous distingue des autres. Et l'homme innove de plus en plus. Il excelle dans tous les domaines. Une des causes de cette situation se trouve dans la relation que nous avons établie avec le numéraire, la finance, la monnaie, donc l'argent. Puisque nous acceptons paisiblement sa prédominance sur nous et sur nos sociétés. Nous avons donc créé de nouvelles idoles. L'adoration de l'antique veau d'or a trouvé une nouvelle et impitoyable version dans le fétichisme, dans l'attachement de l'argent et dans la dictature de l'économie sans visage et sans but véritablement humain. L'homme te façonne, te donne une autre configuration, il te modifie, te modèle à sa façon, alors il se voit et se croit puissant. Mais cela fait aussi oublier à l'homme une autre réalité, ta réalité. Tu existes, tu es réel et puissant. C'est pourquoi le message qui parle de ta puissance doit être sans cesse rappelé pour que toute chair sache que toi seul possèdes ce qu'on appelle la toute puissance. Créateur, qui ne reconnaît comme preuve que c'est ta main qui a fait toutes les choses. Tu tiens dans ta main l'âme de tout ce qui vit, le souffle de toute chair d'homme. Tu as fait les hommes et les animaux qui sont sur la terre. Par ta grande puissance et par ton bras étendu, et tu donnes la terre à qui cela te plaît. Tu es capable d'accomplir toutes sortes de miracles, des signes et des prodiges, afin que d'autres sachent que tu existes, car rien. Et alors rien n'est impossible à toi. Rien n'est inexécutable, ni extravagant, ou encore inconcevable. Rien n'est irréalisable, rien n'est difficile à toi. Tes perfections invisibles, ta puissance éternelle et ta divinité se voient comme à l'œil depuis la création du monde quand on les considère dans tes ouvrages. Ces éléments sont donc inexcusables. C'est à toi qu'appartient la suprême puissance, la force idéale, le pouvoir et l'autorité absolue. La puissance est ton attribut, la puissance est ton caractère, la puissance est ta particularité, ta propriété. Oui, la puissance est ton sujet, la puissance est ta qualité. Tu fais connaître ta puissance en te révélant dans la création, en soutenant toutes tes choses et en accomplissant des actes puissants pour sauver ton peuple.
Ta parole est puissante pour accomplir tes desseins. Ce que tu renverses ne sera point rebâti. Celui que tu enfermes ne sera point délivré. Tu possèdes la force, la prudence. Tu maîtrises celui qui s'égare ou fait égarer les autres. Rien n'est fait et ne pourra faire obstacle à ta puissance. Rien ne peut t'étonner ni te devancer. Rien ne peut te surprendre ou te brusquer. Rien ne peut te bouleverser, ni te désorienter ou te troubler. Rien ne peut t'impressionner. En toi réside la sagesse et la puissance. Le conseil et l'intelligence t'appartiennent. Ta connaissance est parfaite, est aussi haute que les cieux, plus profonde que les séjours des morts. La mesure de ta connaissance est plus longue que la terre, et est plus large que la mer. Mon puissant, tes œuvres sont grandes, elles sont recherchées par tous ceux qui les aiment. Tes œuvres ne sont que splendeurs magnifiques. Ta gloire et ta justice subsistent à jamais. Tes œuvres sont fidèles. Toutes tes ordonnances sont véritables et sont affermies pour l'éternité. Elles sont faites avec fidélité et droiture. Tous ceux qui l'observent ont une raison saine. Tu es puissant dès les temps anciens. Tu opères des délivrances au milieu de la terre. Tu fends la mer par ta puissance et tu ouvres un passage. Tu fais jaillir des sources et des torrents. Tu mets à sec des fleuves qui ne tarissent point. Tu fends des rochers dans le désert et des sources jaillissent et tu fais couler des eaux comme des fleuves. Tu frappes les rochers et des eaux coulent, des torrents se répandent. Tu commandes aux nuages d'en haut et tu ouvres les portes des cieux. Tes miracles interviennent à l'encontre de la loi, des lois de la nature, dans le but d'authentifier ta parole, de faire éclater ta puissance pour que tu sois reconnu comme le seul vrai Dieu. De faire savoir par des générations à venir qu'il y a un Dieu puissant et redoutable, de démontrer la validité de nos propos quand nous parlons de tes œuvres, de démontrer qu'il y a un royaume à venir, ton royaume, de démontrer que nous sommes tes enfants et que tu nous connais et tu communies avec nous dans une unité parfaite. Tu es capable de briser de toutes parts, capable d'arracher l'espérance comme un arbre. Tu es capable de briser le courage tout puissant. Tu es capable de remplir de froid, d'épouvante, capable d'arrêter l'écoulement des eaux, capable de produire à la lumière ce qui est caché. Tu mets à découvert ce qui est caché dans les ténèbres. Tu produis à la lumière l'ombre de la mort. Tu vas jusqu'aux extrémités de la terre et tu embrasses du regard son étendue. Tu as créé et tu as fixé toutes les limites de la terre. Tu donnes de l'accroissement aux nations et tu peux en même temps les anéantir. Tu étends les nations au loin et tu les ramènes dans leurs limites. Tu enlèves l'intelligence au chai des peuples. Tu les fais errer dans le désert sans chemin. Ils tâtonnent dans les ténèbres et ne voient pas clair. Tu les fais errer comme des gens ivres. Tu écroules la montagne et elle périt. Tu fais disparaître le rocher de sa place. Tu prends les eaux pour broyer la pierre. Et la terre est emportée par le courant. Tu étends les septentrions, les nord sur le vide. Tu suspends la terre sur le néant. Tu renfermes les eaux dans ces nuages. Et les nuages n'éclatent pas sous leur poids. Tu couvres la face de ton trône. Tu as tracé un cercle à la surface des eaux comme limite entre la lumière et les ténèbres. Les colonnes du ciel s'ébranlent et s'étonnent à ta menace. Par ta force, tu soulèves la mer. Par ton intelligence, tu en brises l'orgueil.
Ton souffle donne au ciel la sérénité, le calme. Ta main transperce le serpent fouillard. Ta puissance retentit comme un tonnerre. Tu ouvres un passage à la pluie. Tu fais naître les gouttes de la rosée. Du sein de qui sort la glace et qui enfante les frimants, le brouillard, la brume ou encore la gelée du ciel, l'hiver. Oui, tu as établi l'hiver pour que les eaux se cachent comme une pierre et que la surface de l'abîme soit enchaînée, soit enfermée. Tu connais le chemin de la sagesse et la demeure de l'intelligence. Tu aperçois tout sous les cieux, tu règles le poids du vent et tu fixes la mesure des eaux. Tu donnes des lois à la pluie et tu traces la route de l'éclair. Et du tonnerre pour que la pluie tombe sur une terre sans habitants, sur un désert où il n'y a point d'homme. Pour qu'elle abreuve les lieux solitaires et arides et qu'elle fasse germer et sortir l'herbe. Tu dis à la neige, tombe sur la terre. Et tu dis à la pluie, même aux plus fortes pluies, tombe. Et elle tombe. Tu parviens jusqu'aux amas de neige et tu gères les dépôts de grêle. Tu les tiens en réserve pour le temps de détresse. Tu connais le chemin par lequel la lumière se divise et le vent se répand. Par ton souffle, tu produis la glace. Tu réduis l'espace où se répandent les eaux. Tu charges de vapeur les nuages. Tu les disperses étincelants. À toi et les jours, à toi et la nuit. Tu as créé la lumière et le soleil. Tu as fixé les lois du ciel et tu règles son pouvoir sur la terre. Ta voix s'élève jusqu'aux nuées pour appeler à toi des torrents d'eau. Tu lances les éclairs et ils partent. Et quand tu les appelles, ils te disent, nous voici. Tu mets un sceau sur la main de tous les hommes, afin que tous se reconnaissent comme tes créatures. Tu mets la sagesse dans le cœur. Tu donnes l'intelligence à l'esprit. Tu commandes au matin et tu lui montres sa place à l'aurore pour qu'il saisisse les extrémités de la terre. Tes œuvres providentielles, tes œuvres protectrices, tu les accomplis selon les souhaits de ta propre volonté, de ta souveraineté. Tu soutiens la création et tu veilles au maintien du fonctionnement de l'univers sans que personne n'intercède pour cela. Tu transportes d'une manière soudaine les montagnes, tu le renverses dans ta colère, tu secoues la terre sur sa base et ses colonnes sont ébranlées. Tu commandes au soleil et le soleil ne paraît pas. Tu mets un sceau sur les étoiles, seul tu étends les cieux et tu marches sur les hauteurs de la mer. Tu apaises le mugissement des mers, le mugissement de l'air flot et le tumulte des peuples. Au souffle de tes narines, au souffle de ton haleine, les eaux sont amoncelées, elles sont entassées. Les courants d'eau se dressent comme une muraille, les flots se durcissent au milieu de la mer. Tu retiens les eaux et tout se dessèche. Tu les lâches et la terre en est dévastée. Ceux qui habitent aux extrémités du monde sont effrayés de tes prodiges. Tu visites la terre et tu lui donnes l'abondance. Tu la combles de richesses. Puissant Dieu, tu agis à travers les merveilles de la création. Nous les voyons quand nous contemplons le mouvement des astres et l'alternance des saisons, la fertilité du sol, la fécondité des humains et des bêtes. Toutes ces réalités constituent des prodiges, des merveilles étonnantes et admirables. La nature que tu as créée est un miracle permanent. Tu organises tout et la nature obéit à tes ordres. Tu organises tout et rien n'échappe à cette organisation. Tu chasses la proie pour la lionne et tu apaises la faim des lionceaux quand ils sont couchés dans leur tanière, quand ils sont en embuscade dans leur repère. Tu prépares au corbeau sa pâture quand ces petits crient vers toi, quand ils sont errants et affamés.
Tu as fixé la période quant aux chèvres sauvages pour faire leurs petits. Tu observes les biches quand elles montent et bas. Tu comptes les mois pendant lesquels elles portent leurs petits. Et tu connais l'époque où elles enfantent. Tout est organisé car même les damans, ces petits mammifères, est un peuple sans puissance, mais ils placent leur demeure dans les rochers. Les fourmis préparent en été leur nourriture. Les sauterelles n'ont point de roi, mais elles sortent toutes par division. Le lézard qu'on peut saisir avec les mains, mais se trouve dans les palais des rois. Tu fais des choses grandes et insondables, des merveilles sans nombre. Sous ta puissance s'inclinent les appuis de l'orgueil. J'ai recours à ta force. Tu es tout puissant et tes actions sont puissantes. Tu es un vaillant guerrier, éternel est ton nom. Tu lances dans la mer les chars et toutes les armes que les hommes croient puissantes. Les armées, ainsi que ces combattants d'élite sont engloutis par les eaux. Tu précipites dans la mer le cheval et son cavalier. Le flot le couvre. Ils descendent au fond des eaux comme une pierre. Ils s'enfoncent comme du plomb. Qui résiste quand ta toute puissance agit? Les bâtons changent en serpents. Et même si le malin, ces démons et ceux qui ont sa marque sur les fronts parviennent à réaliser le même prodige, le serpent provenant de ton bâton, de ta puissance, a fini par dévorer tous les autres, car ta puissance est supérieure et elle est inégalable. On ne peut la mesurer. Dieu capable de changer toute la poussière du sol en moustique, capable de changer l'eau du fleuve en sang. Tu fais entrer des grenouilles, des vermines dans la maison du roi jusqu'à sa chambre où il couche, sur son lit, dans les maisons de ses serviteurs et de son peuple, dans ses fours et dans ses huches. Elle grimpe même sur le roi, sur son peuple et sur tous ses serviteurs. Tu y es puissant et nous te craignons, Éternel. Puissant Père, qui t'interrogerait et t'instruirait? Qui était là quand tu avais réfléchi à la fondation de la terre et aussi quand tu la créas? Qui a fixé les dimensions de la terre et qui a étendu sur elle le cordeau? Sur quoi les bases de la terre sont-elles appuyées et qui en a posé la pierre de l'angle? Sur qui ta lumière ne se lève-t-elle pas? Mais qui a pénétré jusqu'aux sources de la mer? Qui s'est promené dans les profondeurs de l'abîme? Qui connaît le chemin qui conduit au séjour de la lumière? Et les ténèbres, où ont-elles leur demeure? Celui qui dispute contre le Tout-Puissant est-il convaincu? Celui qui conteste avec toi a-t-il une réplique à faire? Tu fais germer la paix dans les hautes régions. Tu étends de Sion le sceptre de ta puissance. Tu domines au milieu de tes ennemis. Tu couronnes l'année de tes biens et tes pas versent l'abondance. Les plaines du désert sont à brevets et les collines sont saintes d'allégresse. Tu affermis les montagnes par ta force. Tu es saint de puissance. De ton sanctuaire, tu es redoutable. Tu donnes à ton peuple la force et la puissance. Tout puissant, la puissance et la terreur t'appartiennent. Tu brises les nations avec une verge de fer. Tu les brises comme le vase d'un potier. Tes armées sont innombrables. Tu sais bien venir en aide à la faiblesse. Tu prêtes secours aux bras sans force. Devant toi, devant ta puissance, les nations sont comme une goutte d'un seau.
Elles sont comme de la poussière sur une balance. Les îles sont comme une fine poussière qui s'envole. Toutes les nations sont devant toi comme un rien. Elles ne sont pour toi que néant et vanité. Voici, tu viens avec puissance et de ton bras tu commandes. Le salaire est avec toi et les rétributions le précèdent. Comme un berger, tu paîtras ton troupeau, tu prendras les agneaux dans tes bras et tu les porteras dans ton sein. Tu conduiras les brebis qui allaitent. Amène tes saints et établis-les sur la montagne de ton héritage, au lieu que tu as préparé pour ta demeure, au sanctuaire que tes mains ont fondé. Ta gloire est grande, tu possèdes l'éclat et la magnificence. Chantons à celui qui avance dans les cieux éternels. Rendons gloire à Dieu, sa majesté est sur la terre et sa force est dans les cieux. Nous célébrons ta puissance. Béni soit le Seigneur chaque jour. Louons l'Éternel, louons-le dans son sanctuaire, louons-le dans l'étendue où éclate sa puissance. Que la louange, la gloire, la sagesse, l'action des grâces, l'honneur, la puissance et la force soient à notre Dieu au siècle des siècles. Père, malgré tout ce que je viens de dire, malgré mon adoration, mes mots bien choisis, ainsi que les termes utilisés pour te rendre gloire, pour t'adorer, je sais, puissant Dieu, que tu es plus que ça. Tu es plus grand que ce que l'on dit de toi. Béni soit ton nom. Alléluia. Alléluia.